Manko pisują ludzie z tej strony. Koch Mamy 04. mapę. No tak, znaleźliśmy kiedyś mapę na wycieczce ogólnie. No i gramy w grę pod tytułem Clash Royale. Dzisiaj będzie strasznie krótki odcinek. Otwieram lighting chest na tym języku. No to złote. No. Na tym języku oczywiście. No bo chcę mieć dodatkowy hajsik. Czemu nie? Chociaż mam go 109 tysięcy. Będzie go 100 tysięcy. 111. Dobra. I nie ma legendy. Szkieletonki tam no, same gówna. A roki. O co firewall? Po co ja to wymieniam? Słabo. I... No nie no, dobra. Cenne i szczały są. Mówiłem, że firewall to jest gówno. Cześć, nie kupiłem kanona na sklepie. A żeś mi donajtował. Nie jestem w swoim planie. I nigdzie nie dojdę. Jak Nigdy w życiu nie dojdę. ale jak ja bym się nabił i bym doszedł do łatwego. Chciałbyś nabić Challenge'a 2. No i co? Nawet mogę teraz nabić Challenge'a 2. Dobra, ludzie, dziękuję za oglądanie. To byłby cheatowany Lightning Hust. Dziękuję za oglądanie. Siemanko, psiu. Do następnego. Pazdan.